Talburum Koromsrani MLA boromgwnang Paul Dangsu lelamung naharyawi hapung hatai kathrowi lukurok bai malai tongo. Lukurokni jwngjalrok cherwi nai tongo. Abo hai kheno sangrong salo sakbaithang amchaini Monu BC-o tongma khungsa khungnwi rwngnok khobwi Anganwadi center rogo thangmani logi logi Tiprasa amchaini lamani mwkhangrokbo naibukha. Mangpli-o kasai phaikha kamini jaijorok lamarok bisi kwdwkma romwino hamya wngjak, swnamjakya, khiklaijak. Joto bwkhak cherwi naimani ulo 2023-24 ni action plan swnamwi kami habanokni tangphangrokno dagimung rikha dakti dakti jwngjal tongmarokno mokol kaichomwi nainani bagwi.